Nasaan na kay Tito? May pangalan yon? Hindi, nilagyan ko. Yan, brown yun, brown. Yiklo yun dito. Akin to ya. Brown yun, brown. Pink sa'yo. Unikloy mo, ma. Brown yung lagayan. Pink sa'yo. Ano pink sa'yo? Tito. Mama, okay. Attention. Open your gift. Hajinggoy mo na. Open. Huwag sabay-sabay. Sabay-sabay na. Hindi kasi yung ano ko. Ulitin niyo para Oo. Para mapalitan bag, oh. Okay, sabay-sabay yun. Woo! Oh my God, ako na. Open sesame. Yay, thank you. Wow! Si Dayan, bilisan mo. No, very big. Yay. Look at this. Very big. Literal. Oh. Shell. Okay? Oh, di ba? Happy New Year! Salamat, Shopee! Salamat sa sponsor! O, ako, video. Kaya ako rin ma-open. Ako na, open niya beyond. Kita, ang saya talaga. Jollibee. Ano na? Ge. 1, 2, 3, go! Woo! No! Wow. Wow, I like this one. Yay. Yay! Salamat, Shopee. Okay, thank you. Yay, thank you so much. Pagdayan? Hoy, saksakan nyo naman. Oh, isuot na, isuot. Ay, bagay sa'yo, Day. Oversized day at school na lang. Imota. Baka may, Tama. baka may Kay Daddy. Maldives dito. Eh, Daddy, suot mo lang. Ang kasya sa'yo. Yay, favorite color ko. Suot mo kung kasya sa'yo. Pawis nga ni. Kasi. Ang jello, tribute ako. Uy, ang ganda ng gawa ni Dayan. Yahoo! Small things. Ay, siomay ni Jingjing, how many years? Oh. Ay, susawan. Binalik mo na, Open. Ulit, binalik mo na. Oo, pangalawa. Masarap na yan. Pangalawa. Oo. Oh, atong dalawa, wala regalo? Ay, wala regalo? Sos. Kainan na! May bahaw daw.